Ti disenyo ti samahang Ilocano para iti bukod na logo. Ti yuleg. Inang puti-puti iti pa na nakatudo iti ngato, ana porma nga iti letra, SI, ket kapanunutan da Sofronio R. Cuchupin ken Pericles de Calake. Sakbay na indrawing ni Sofronio R. Cuchupin daytoy iti notebook na. Impikita na daytoy iti presidente, Alan Torres Peña, ay nangaproba ken ng tentidad duma suhestyon na. Linap pa ni Sofronio R. Cuchupin ti logo baban iti 20/28 cartelina. Naipan ti logo iti mesa nga printing shop tapno may printa, ken tapno agbalin nga opisyal selyo ti grupo. Kalpasan na, nerehistro iti opisina ti intellectual property. Dagiti sumaganad, isu iti simbolo ken kay papanan ti logo ti CIASI kas inaprobahan ni Presidente Alan Torres Peña. Ken dagiti founders nagbuangay ti samahang Ilocano. Pana ay nakatudo iti ngato, iti bileg weno puwersa, tumakder laban iti any aman, panubok ken panagbalbaliw. Yuleg, iti bileg mang parmek, iti boting ken abilidad nga agbiag. Kalapati ay ladawin na ti kapiya, wayay ken panaggagayem. Bulong iti laurel, rangay, bileg ken dayaw, para iti arapaap ti edukasyon, weno dal ken propesyon. Rueda, para iti individual panakader as ti pagsiriban, ken bukod kabaylan.